Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedherek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Muhajirin Permata Alam Permai Gemurung Gedangan Sidoarjo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah atau Masailut Ta'lim. Sakmangke faslun wa furudul wudu'i sittatun. Faslun utawi iki kono fasal suci. Pasal berikutnya wa furudul wudu'i utawi piro-piro fardune wudu, kewajiban di dalam wudu. Apa yang harus dikerjakan ketika seseorang itu melakukan wudu. Di dhammah wawune, kalau di fathah wawune niku air yang digunakan untuk wudu niku waduk. Airnya waduk, pekerjaannya wudu. Nah niku. Iku sittatun ono 6, ada 6 yang harus dikerjakan. Yang 4 niku ten Quran. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ditambah 2 niku lewat hadis. Yang pertama niku niat. Innamal a'malu binniyat. Yang satunya lagi tertib. Karena Al-Qur'an menyebutkan tertib, Rasulullah melakukannya juga tertib, tidak pernah dibolak-balik. Urutan 4 niki wae. Sehingga ulama kemudian mengambil kesimpulan bahwa harus tertib. Beda dengan mandi. Nek mandi junub ndak ada ketentuan anggota tubuh mana yang harus dibasuh terlebih dahulu. Tapi kalau wudu ada. Nah niku menjadi 6. Al-awwalu utawi kang awal, yang pertama iku niyatu raf'il hadasi, yaiku niat ngilangi hadas, menghilangkan hadas, ngangkat hadas. Seperti yang pernah dijelaskan, nek najis kan kotor itu ada 2, ada disebut hadas, ada disebut najis. Bahasa niku nek hadas niku raf'il hadas, mengangkat atau menghilangkan hadas. Tapi nek najis niku bahasanya izalatin najas. Izalatin najas, menggeser. Izalah niku zawal, zala niku menggeser. Najis yang tadinya di sini dibasuh, najisnya bergeser ke selokan. Najisnya bergeser ke selokan. Najisnya ada, tapi bergeser, pindah tempat. Tapi kalau hadas, karena hadas itu kotoran yang tidak nampak, maka ketika orang itu wudu, hadas kecil, maka hadasnya itu hilang. Raf'u. Nah niku bahasanya dibedakan itu karena memang hadas itu tidak nampak. Sesuatu yang tidak nampak mau digeser, izalatul hadas,
Wong dari awal ndak nampak apanya yang digeser. Tapi kalau najis niku nampak dan tidak hilang, najisnya tidak hilang. Najisnya cuma pindah tempat. Tadinya di baju lalu masuk selokan najisnya itu karena sudah dibasuh. Nah niku bahasanya izalah. Niku jarang diperhatikan menggunakan bahasa raf'u dengan izalah. Yang pertama itu adalah niyatu raf'il hadas, niat ngangkat atau menghilangkan hadas. Dalam hal ini lebih spesifik hadas kecil namanya, karena wudu. Jadi disebut kecil itu karena cara menghilangkannya sederhana. Hanya perwakilan-perwakilan dari tubuh saja. Wajah, tangan, kepala, kaki, perwakilan. Padahal oknumnya niku malah ndak diapa-apakan. Sing ngentut niku yo gak diusap, yo gak dibasuh. Nggih, pelakune niku lho malah gak dijempok, gak diapa-apakno. Wajah sing gak melok-melok dibasuh. Tangan dibasuh, kepala diusap, kaki dibasuh. Pelakune sing hadas sing ngentat-ngentut niku mboten dijempok yo gak diusap. Nah itu karena hakikat hadas itu sebenarnya sekujur tubuh. Bukan pada 4 anggota tubuh ini saja yang hadas. Dibasuh dan diusap 4 anggota tubuh ini hanya perwakilan saja. Kenapa? Karena hadas kecil itu berkali-kali terjadinya dalam sehari semalam itu. Kalau harus dibasuh sekujur tubuh ini, karena yang hadas itu seluruh tubuh, lalu hadas kecil itu misalnya kentut, niku bisa berkali-kali sehari. Lalu harus mandi cara menghilangkannya, wah sangat memberatkan sekali. Padahal konsep agama itu adalah mudah. Yuridullahu bikumul yusra. Konsep agama itu mudah. Yassiru wala tu'assiru. Bu'itsu bil hanafiyatis samhah. Samhah niku gampang. Sehingga yang sering terjadi itu berarti berat. Maka menghilangkannya dengan cara yang ringan. Beda dengan junub. Junub itu tidak sering terjadi seperti hadas kecil, hadas besar nih lho. Hubungan suami istri, mosok seringnya koyok sesering ngentut, kan mboten. Sehingga karena tidak terlampau sering, paling sering niku kan nek kemanten anyar nika. Nggih. Maka menghilangkannya itu karena hadasnya sebenarnya sama, sekujur tubuh ini hadas. Karena jarang niku berarti ringan, maka menghilangkannya dengan berat, yaitu mandi. Niku agama niku al amru idza daqat tasa'a wa idza tasa'a doko. Kalau berat diringankan, kalau ringan diberatkan. Cek mboten kentir, dikai bobot supaya ndak hanyut, ndak terseret arus. Niku ngoten. Nek abot diringanno, nek ringan diendengno. Nek sempit dilonggarno, nek kelonggaran nggih disempitno melorot engko nek kelonggaran. Niku agama niku ngoten niku. Jadi niyatu raf'il hadas. Niat menghilangkan hadas. Awit toharoti lis sholati, atau niat toharoh bersuci lis sholati untuk sholat, krono arai sholat, untuk sholat. Nggih sing jenengan apalno ket cilik yang diajarkan niku wis standar benar. Niki pilihan-pilihan mawon. Nawaitul wudu ali raf'il hadasil. Nah ditambahi al asghar. Padahal wudu nggih mesti asghar. Nggih. Kalau wudu pasti asghar. Tapi supaya jelas ditambahi hadasil asghari. Nah niku supaya ngerti nek niki wajib salat tanpa wudu ndak sah,
ditambahi fardhol lillahi ta'ala, supaya ikhlas kepada Allah, wudunya itu betul-betul bernilai ibadah karena Allah, ditambahkan lillahi ta'ala. Nah, niku. Niat itu tempatnya di dalam hati. Niku melafatkan itu untuk membantu hati. Jadi niatnya tetap doati. Cuma nek lesan niku muni, kuping niku krungu, ati niki nangkep. Nggih. Sehingga hati ini menjadi mudah untuk niat. Sebab niat itu pekerjaan hati. Lafat dari lesan ini hanya membantu. Mulane hukume ngucapno niat niku mboten wajib tapi sunnah saja. Sunnah karena membantu hati. Tanpa dilafatkan boleh asalkan hatinya sudah ada niat. Nggih. Lah kadang uang niku kan pikirane wakeh, sing dilamunno, sing dipikirno, sehingga moro-moro grojak-grojok, basah-basuh. Lapo iku mang pikirane mboten ten mriku. Fokuse niku di tempat lain. Lah ngoten niku boleh jenenge mboten niat. Karena niat itu definisinya adalah qasdus syai' muqtaronan bi fi'li. Mulane niki enten tambahane au nahwi dalika, atau niat yang semacam itu, misalnya nawaitul wudu'a tak pun cukup. Nawaitul wudu'a saja sudah cukup, atau nawaitu raf'al hadas kayak niku mboten nate wudu, nawaitu raf'al hadas, atau nawaitu at-taharata lis-sholati. Niku nahwa dalika, macam-macam. Niatnya itu niki, karena definisi niat niku niki. Inda ghaslil wajhi, nalikane mbasuh wajah. Niat itu ketika membasuh wajah. Kenapa? Karena wajah ini adalah anggota tubuh pertama yang wajib dibasuh. Kalau sebelumnya cuci tangan, berkumur, niku belum wajib. Niku sunnah. Yang wajib, yang betul-betul disebut wudu sebagai kewajiban itu ketika membasuh wajah. Definisi niat, niki kudu ngerti, nek mboten ngerti engko memahami niat nangone hadis innamal a'malu binniyat itu sing bahasa Arab sing dilafatno kali Kanjeng Nabi wong Arab niku didefinisikan niat ketika sudah berada atau ketika sudah menjadi bahasa Jawa. Niat ketika sudah menjadi bahasa Indonesia niku bergeser. Bahasa niku pindah nggon niku pindah makna. Nggih. Beda tempat niku beda arti. Kathah ngoten niku. Terutama teko Arab nang Jawa, nang Indonesia niku iso berubah dari makna asalnya niku. Contoh nopo? Kalimat. Kalimat itu kalau di Arab niku kata. Wong Arab nyebut kalimatun niku terjemahannya kata. Nggih. Kalimat itu kata. Tapi kalimat yang bermakna kata itu di Indonesia menjadi bahasa Indonesia dan maknanya bukan kata, maknanya itu susunan kata. Kata yang sudah terbentuk dari beberapa lalu menjadi ucapan yang memahamkan. Yang ini kalau dalam bahasa Arab yang seperti ini bukan kalimat tapi kalam. Jadi urup-urupan sing kata digawe kalimat. Ya. Nah, niku ngoten. Jadi kalimat niku kata, tapi di sini kalimat itu bukan kata, susunan kata. Kalau susunan kata di Arab niku mboten kalimat tapi kalam. Sudah bergeser. Niat pun juga begitu. Niat niku nek ten mriki maknane iso macem-macem. Ayo, gak niat iki. Tak arani balak-balik, sampean gak niat pancene. Nah niku menjadi mutlakul qasdi. Padahal definisi niat dalam syariat itu qasdus syai', menyengaja sesuatu
muqtaronan bi fi'li, yang bareng dengan mengerjakannya. Cara salat disebut niat salat itu ketika jenengan bareng Allahu Akbar. Ketika lesan mengucapkan Allahu Akbar, hati itu timbul kesadaran, apa yang sedang saya kerjakan ini. Salat apa? Fardu atau sunnah? Duhur atau asar? Niku jenenge niat, kesadaran hati terkait apa yang dikerjakan niku. Nek salat fardu komponennya 3. Salat fardu, terus duhur nopo asar nopo maghrib nopo isya nopo subuh. Nah niku harus ada dalam hati, hadir ketika takbiratul ihram niku. Mulane ngonten niku karena kadang hilang. Nek hilang ya berarti mboten lho. Teko oma sarungan kopian budal nang masjid iku nek gak niat salat kate lapo. Lah niku keliru ten mriku. Definisi niat di dalam bahasa Arab tidak seperti itu. Tidak berangkat dari rumah sarungan terus diarani niat niku nek basa Arab wong syariat niki kan asale sumber pokoknya Quran hadis kan bahasa Arab. Yang seperti itu bukan niat, yang seperti itu namanya azmun, azam. Nggih, faida azamta. Niku azam niku. Mboten niat, beda lagi. Nah niku sering ngonten niku. Wong niku ngeramesi dhewe makna bahasa Arab dengan versi terjemah yang ada di kepalanya, lalu itu dianggap sebagai syariat. Nggih, niku dianggap sebagai syariat. Padahal niku ramesane dhewe. Lewat versi bahasa Jawa atau bahasa Indonesia yang dia ketahui. Padahal niat dalam bahasa hadis itu tidak begitu maknanya. Mulane napa-napa niku nek gak dibalekno nang ngene ulama niku iso keliru. Walaupun lho iku hadise muni innamal a'malu binniyat, tapi niat itu definisinya apa? Nah, nonton. Di dalam wudu karena permulaan kewajiban itu adalah ketika membasuh wajah, maka niat itu di situ. Mulane sebelumnya itu disunnahkan untuk melafatkan waktu cuci tangan, nawaitul wudu ali raf'il hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala. Sehingga waktu membasuh wajah itu kesadaran hati yang sudah dituntun oleh lafat dari lesan tadi masih ada, belum lenyap. Lah yang dilihat itu hatinya. Melafatkan tadi hanya menuntun saja. Umpama gak adek dilafatno, nggih mboten napa-napa, pancen ngelafatno niku gak ana sing ngomong wajib niku mboten enten. Nggih. Jange salat muni usolli niku ndak ada, ulama yang mengatakan wajib itu ndak ada. Sunnah untuk menuntun hati. Ngenten nggih, cek mboten salah paham. Niku ngoten. Pun ketika membasuh wajah wayanwi sapa salisul bauli lan niyato wong kang sapa salisul bauli wong kang beser pipise wa nahwuhu lan sepadane salisul bauli. Ada orang itu yang oleh Allah diberi cobaan berupa sakit. Sakite niki ngapunten, pipise niki, dalan pipise niki niku ngerembes terus. Niku salisul bauli. Mboten anyang-anyangen. Nek anyang-anyangen niku mboten ngerembes tapi sering kebelet wonten mawon. Niki tidak, mboten anyang-anyangen. Niki pancen ngerembes, koyok keran sing rusak niku lho nggih. Keran sing rusak niku netes terus. Ditutup ya apa iki rapet kok sik ndrodos ae. Lah niku ada orang yang punya sakit seperti itu. Jadi pipise niku netes terus. Lah orang yang seperti ini padahal niki termasuk hadas. Keluarnya kotoran, keluarnya sesuatu dari dua jalan, kubul, jalan depan, dubur, jalan belakang, itu apapun yang keluar kecuali sperma mani niku termasuk hadas, membatalkan wudu. Lah niki ngerembes terus. Ya apa iso niat ngilangi hadas wong hadase metu terus.
Nggih, nek pipis niki sik lumayan lah. Kula nggak ada kanca ten sepanjang niku. Ngapunten, sing ngerembes niki mboten pipis, mani. Jadi beliau itu setiap sholat niku mandi besar. Setiap mau sholat niku mandi besar. Karena niki sing metu niki mani, mboten pipis. Nggih, ngonten niku 2 tahun. 2 tahun niku baru sembuh. Lah nek pipis berarti sing ngerembes niki nggih. Berarti dia kalau mau wudu satu harus menunggu azan, yaitu masuknya waktu sholat. Nggih. Kalau wudu sebelum azan, orang yang seperti ini pun dicampur kali sing normal nggih. Niki bahasane wis ganti. Nek sing normal bebas. Wudu sebelum adzan, wudu setelah adzan mboten jadi persoalan. Sing penting waktu jange salat niku wudune durung batal mboten mawon. Kondisi normal. Niki mboten normal. Karena kalau beliau niki wudu sebelum adzan, nggih mari wudu batal wong niki ngerembes terus. Tapi kalau wudunya itu setelah adzan niki wis darurat. Karena adzan itu panggilan sholat, dimulainya kewajiban sholat. Nek durung adzan dereng wajib. Durung adzan duhur nggih durung wajib sholat duhur. Durung wajib sholat duhur wudu lah niki ngerembes batal wudune. Tapi kalau sudah adzan lalu dia wudu, nah niku wis umpama ngerembes niku dimakfu. Karena mau menunggu kapan panggilan sholat sudah datang, maka dia harus wudu. Tapi sebelum wudu ke kamar mandi, disucikan, disucikan. Nek cara sak mangke ngonten, nek wong lanang iku ya diselontongi gawe plastike es ta napa ngonten nggih. Dibungkus ngonten terus dilakban sret, cek mboten drodos nang sarung. Perkara ngerembes nang plastik dimakfu. Nggih. Setelah itu segera wudhu dan segera melaksanakan sholat. Segera melaksanakan sholat. Bergerak menuju kamar mandi, wudhu, mengambil baju, nutupi aurat, lalu menuju sholat. Niku tidak masalah. Tapi nek atik mampir, mari wudhu, mari ngonten mampir nonton TV sik. Lah niki batal. Karena dia berpaling dari tujuan asal. Sebab niki ngerembes. Lah, bagaimana niatnya orang ini? Wong hadasnya ndak pernah hilang karena ngerembes terus. Maka niatnya niki sing dibahas niki. Wayanwi salisul bauli wa nahwuhu. Ngenten niki nek didoleki nduk hadis nggih mboten nemu, Pak. Lah kasus seperti ini kalau tidak ditanyakan fasalu ahla dzikri, terus kembali kepada Al-Quran dan hadis nggih puyeng nek mboten takon nang ngene ulama niku. Mulane Kanjeng Nabi jauh hari itu al ulama warasatul anbiya niku. Jadi jangan mendegradasi kedudukan ulama dengan kata-kata ulama itu manusia biasa, bisa salah. Quran hadis itu loh yang terjaga dari salah. Maka ikuti Quran, ikuti hadis, jangan ikuti ulama. Niki omongan bener tapi menyesatkan. Omongan sing mboten salah. Pancen ulama menungso mboten maksum, isok salah. Tapi ucapan niki menyesatkan, menjadikan orang itu kemudian menjauhi ulama dan bodoh karena harus ngeramesi Quran dewe, ngeramesi hadis dewe tanpa ilmu. Lah dikira ulama niku gak cekelan Quran, gak cekelan hadis. Dikira ulama niku ngarang karepe dhewe ta. Nah niku ngonten niku. Jadi slogan-slogan seperti itu niku maknane ojo melok ulama, melok aku wae. Nonton padha karo ngono. Aku iki cekelan Quran hadis, ulama iku gak cekelan Quran hadis lah padha karo ngoten. Padahal ulama niku ket tangi turu ngenten iki. Sampai jange turu niku cekelane Quran hadis, Pak. Nggih. Kula wau dalu ngaji niku mantuk 11:30 bengi. Ngajine nggih ket isuk ngenten iki. Padahal ngajine nggih mek titik-titik.
Lah Imam Syafi'i niku sedina ngaji niku 14 mata pelajaran. 14 fan pelajaran. Saking seringe longgo niku Imam Syafi'i niku enggak ada penyakit napa niku nek metu getih niku. Wasir napa ambeien. Nah niku. Sampai beliau niku nek ngaji niku longgo nduk nggone panci ngoten. Sehingga netese niku darah niku nang panci supaya mboten nggarai najis tempat niki. Mulane beliau niku wafat di usia yang muda. Lahir 150, wafat 204, 54 niku Hijriah lho. Nek digawe Masehi nggih 53 napa 52 nggih. Nah niku ngoten. Pun orang yang rembes pipise niku ngerembes terus niku niatlah istibahata fardhis sholati ing amrih diwenangake ngelakoni kewajibane salat. Jadi niate koyok tayamum niku lho Pak. Tapi mboten oleh tayamum wong ana wudu dan dhek sehat menyentuh wudu ndak apa-apa, harus wudu. Tapi niat wudunya itu bukan lirafil hadas. Kenapa? Kalau niat lirafil hadas, mana hadas yang dihilangkan wong ngerembes terus? Nggih. Mana hadas yang dihilangkan wong ngerembes terus? Beliau wudu ini karena darurat. Sama seperti orang yang tayamum boleh dengan debu itu karena darurat, tidak ada air atau ada air tapi orangnya sakit, tidak boleh menyentuh air. Jadi status sama-sama darurat inilah maka niate boten menghilangkan hadas tapi nawaitul wudu'a listibahati fardhis sholati, ditambahi fardhis sholat. Kalau sholatnya fardu, kalau sholatnya sunnah tanpa fardu, listibahatis sholati. Mau sholat sunnah orang yang pipise ngerembes niki niate listibahatis sholati. Kalau sholatnya fardu listibahati fardhis sholati. Aku niat wudu supaya diperbolehkan sholat fardu. Karena sebenarnya tidak boleh. Sholat itu harus dalam keadaan suci dari hadas maupun najis. Lah niki ono najis sing metu dan itu sekaligus hadas. Tapi mau menunggu kapan sholat wong ngerembes terus? Mosok terus gak sholat alasane najis. Aku gak iso sholat aku, wong najis pakaianku. Lho nek pakaiane najis ya diganti. Gak ono gantine, ya sholat li hurmatil wakti. Nggih, dalam keadaan darurat namanya li hurmatil wakti. Sama seperti niki tetap sholat. Namanya niatnya supaya diperbolehkan sholat fardu. Karena hadasnya ndak hilang, najisnya bahkan ndak hilang. Cuma diminimalisir ngonten mawon, sebelumnya dicawii, lalu diselontongi nek duwe utawa damel pempes. Ya, set wis meminimalisir. Umpama metu niku nggih di tempat yang terbatas, mboten sampai garai lantai niki najis juga. Nek sing najis di tempat keluarnya niku maklum ndak bisa dihindari. Tapi kalau najisnya niku sampai ke lantai sholat, lah niku kan sesuatu yang lain yang mestinya bisa dihindari kok tidak bisa dihindari. Lah niku menjadi persoalan baru. Nggih, niku ngoten maksudnya. Wa in tawaddo alis sunnati nawa istibahatas sholati. Kalau dia wudu itu untuk sunnah, maka niatkan hanya istibahatas sholat tanpa fardu. Saya wudu supaya diperbolehkan sholat. Atau kalau dia mau membaca Al-Quran, saya wudu supaya diperbolehkan membaca Al-Quran. Niku niate bahasa istibahah. Asani utawi kang kaping pindho fardu wudu yang kedua kali mawon nggih. Iku ghuslul wajhi, basuh wajah. Loh, wajah itu apa?
Ngenten niki nek mboten dibalekno nang ilmune ulama ya diramesi dhewe, Pak. Wajah dalam perspektif atau makna yang berlaku di sekitar kita. Padahal wajahi niku bahasa Arab asale. Perkara diadopsi kali wong Indonesia, tapi kalau kita mengartikan syariat, yo syariate bahasa Arab. Quran niku faghsilu wujuhakum, wujuhun itu jamak wajhun, wajhun itu apa? Jadi mboten saged kita tanpa ulama niku mboten saged, Pak. Yang terjadi itu kesesatan, tanpa ulama niku sesat. Kenapa? Karena memahami Quran tanpa ilmu, memahami hadis tanpa ilmu, nggih ngawur. Nggih, gak ngerti ilmune moro-moro mesine dibongkar ae gampang wis salah wong iki ilmu ketok moto ae kok. Mboten tambah dadi apik, tambah rusak. Mulane Kanjeng Nabi sejak awal al ulama warasatul anbiya. Cara Quran fasalu ahlad dzikri, tanyakan kepada ahlinya. Nek agama ya ahline ulama. In kuntum la ta'lamun. Kalau kamu ndak tahu, mboten kok nek gak ngerti bukaan Quran, nek gak ngerti bukaan hadis, nggih tambah bingung. Nggih. Nah niku agama. Jadi kadang niku kemudian dipelintir untuk membenarkan kelompoknya, menyalahkan kelompok lain. Niku bahasa-bahasa politis ngonten niku sebenarnya. Dulu Sayyidina Ali dibunuh niku dengan kata-kata itu. Ali telah menghukumi di luar Al-Quran. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Ayat itu pernah ditembak nonang Sayyidina Ali, coba. Akhirnya Sayyidina Ali dibunuh, Pak. Dengan ayat niku. Nah niku ayat niku kan sering digawa namanya wong-wong sing Indonesia kafir, Indonesia gini kok. Wamal karena menggunakan UUD 45, KUHP, tidak menggunakan Al-Quran. Sayyidina Ali pernah ngonten niku. Karena menerima tahkim perdamaian dengan Muawiyah. Ali tidak menggunakan ayat Quran, gawe kebijaksanaane dhewe. Wah, akhirnya ditokno ayatnya. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Berarti Ali kafir. Boleh dibunuh. Bunuh temenanan Ali. Dan niku sing mateni nggih wong anyar-anyar niku. Nggih. Sing tas mlebu Islam niku mboten menangi Kanjeng Nabi. Nah niku ngoten niku. Niku Allah gawe makhluk niku macam-macam. Nggih. Dadi donya niki boleh rame. Ana sing ngerti, ana sing gak ngerti. Nggih. Ana sing luas, ana sing sempit. Nah niku. Wajah itu adalah yang nampak dari depan. Sehingga nek Kanjeng Nabi mboten enten definisina wajah iku batese iki. Niku ulama untuk apa? Untuk kehati-hatian supaya kita tidak keluar dari definisi wajah yang disebutkan dalam hadis, yang disebutkan dalam Al-Qur'an. Sebab mboten nyebutno, nduk Quran gak nyebutno batese iki yo, sisi ndukur, sisi samping, sisi nisor, batase iki. Terus ditarik iki. Sehingga godek, terus jamban, terus jenggot, niki napa niki namanya niki rambut nisore lambe niki. Nah niku nek bahasa Arab niku anfaqoh, terus brengos, syarib, alis, idep, ya. Terus niki nek nang bahasa Arab niku namanya ghamam, nduk bathuk niki kadang enten bulu-bulu halus. Itu semuanya bagian dari wajah yang harus dibasuh juga. Lah, nanti terjadi khilaf dengan telinga karena telinga itu terlihat dari depan. Sebagian ulama tidak memasukkan telinga dalam batas wajah. Wajah ya iki. Melenting titik niki ngarepe telinga niki masuk wajah. Sehingga depannya godek niki otomatis harus basah ketika dibasuh. Ibu-ibu niku sing niki wong Jawa biyen maknani ati-ati namine. Rambut sing dawa nduk ngene ngarepe kuping niki ati-ati. Nah niki juga harus basah. Nggih. Nek bahasa Arabe niku arid, aridun.
Idzarun aridun likhyatun niki. Idzar arid likhyah. Nah, niki harus basah. Nggih. Ada yang memasukkan telinga itu ke dalam wajah karena terlihat dari depan. Mulane sing hati-hati nek kalau mazhab kita tidak memasukkan telinga. Mazhab Syafi'i mboten memasukkan telinga sampai niki mawon. Nggih. Tapi sing hati-hati akhirnya kan nek wudu waktu basuh wajah niku sak telingae pisan dibasuh, ditelesi ngoten. Yo sampai telinga bahkan disambungno leher. Supaya niko mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Yang wajib itu sebenarnya bagian atas niku rambut diubun-ubun niki. Bagian bawah niku janggut niki, pertemuan tulang rahang niki. Yang bawah niki mboten. Tapi supaya ini betul-betul terkena basuhan, maka wajib dilebihkan. Karena kalau tidak dilebihkan, ada kemungkinan tidak terkena basuhan niki. Sehingga melebihkan itu juga menjadi wajib. Sesuatu yang wajib kalau tidak ditambah dia tidak sempurna, maka menambah itu menjadi wajib juga. Mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib, sehingga menjadi wajib juga nih. Mulane nek wudu terus dilebih-lebihkan kan. Niku nek nangone bahasa Kanjeng Nabi niku ghurrah. Nek tangan muhajjalin, ghurratil muhajjalin. Besok dua hari kiamat niku umatku iku bersinar ghurratal muhajjalin. Wajahnya bersinar, tangannya bersinar karena wudu. Mulane sunnah dilebihkan waktu basuh wajah, waktu basuh tangan nih. Nah niku wajah. Ada lagi yang telinga niku 3. Ini kita damel pengetahuan mawon sing jenengan lampahi biasane niku pun bener. Ada yang telinga yang bagian depan itu ikut wajah, sementara telinga yang bagian belakang itu ikut kepala. Karena nanti ada wamsahu biruusikum, usaplah kepala kalian. Padahal kepala dalam definisi kita, mboten dalam definisi Quran sing cerita wudu, jenenge kepala niku pundi? Nggih sak menten iki kan. Iki kepala. Lalu Quran mengatakan wamsahu biruusikum, kita artikan dengan bahasa kita. Usaplah kepala. Berarti ngusap bathuk, ngusap irung niki termasuk ngusap kepala. Karena kepala niku niki. Itu dalam definisi kita. Tapi nek Quran wis nyebut faghsilu wujuhakum, berarti nanti ketika mengusap kepala niku selain wajah. Niku selain wajah, sehingga telinga niki kontroversi. Mulane ketika mengusap kepala jangan mengusap telinga. Karena telinga niki kontroversi. Apakah masuk wajah ataukah masuk kepala? Nggih. Akhirnya nek kita kan sebagian diulangi dewe. Basuh wajah niku batas sing ngarepe telinga, kepala niku sing diusap yang bukan telinga, lalu setelah mengusap kepala ditambahi mengusap telinga. Kan ngoten nggih. Nah niku kaya ngoten. Iku ma baina mambati sya'ri roksih, mulai dari tempat tumbuhnya rambut kepala, bun-bunan niku wau, wa mukbilu zakonihi lan gon ketemune, gon dep-depane janggut niki. Wa ma baina udunaini, lalu sisi lebarnya niki sisi panjangnya. Sisi lebarnya adalah wa ma baina udunaihi, antara dua telinga. Nggih. Faminhul ghamam niki. Termasuk rambut yang ada di dahi niki. Di dahi dan yang ada di pelipis niki. Niki kadang enten rambutnya, bulu-bulu halus niku. Nggih. Wal hadbi lan idep. Idep niki. Wal hajibi lan alis. Rambut-rambut yang ada di wajah niku termasuk wajah. Wasyaribi lan brengos. Dari kata surbun, minum. Soalnya nek ngombe brengos niku kena banyu. Dadi nek akhirnya rambut sing kena banyu waktu ngombe niku dijenengno sarip. Gawe bak. Nggih nek wong jenenge sarip tambah osan niku gawe fa. Syarif, orang yang mulia.
Wal idhari lan niki napa godek, wal anfaqati lan anfaqoh, rambut nisore bibir niki. Nah niki anfaqoh. Basaron baik rupa kulit, wasa'ron lan rupa rambut semuanya. Wasa'rul lihyati lan rambutnya jenggot niki juga harus basah. Baru mboten wajib niku nek jenggote tebel, bagian dalamnya jenggot niku lak enten tiang Iran, tiang Arab niku enten sing jenggote niku koyok sarang lebah ngoten niku. Nah niku bagian dalam kan sulit kena air niku. Sehingga niku bagian dalamnya sunnah disela-selai nanti ketika bakas sunnah. Nggih. Wal arid wa sa'rul lihyati wal arid in khaffa. Rambut jenggot dan rambut niki napa? Jamban niki godek nih sore godek niki lho niki. Nah niki arid jenenge. Niki idhar, arid, lihyah. Niki. Idhar niki godek, arid nih sore godek, jamban niki. Nah, terus nih sore niki lihyah jenggot. Nggih. Godek, jamban, jenggot. In khaffa kalau ringan wajib ghuslu dohirihi wa batinihi. Luar dalamnya wajib basah kena basuhan. Wa in kasufa kalau lebat tebel ghusila dohiruhu, cukup dibasuh luarnya saja. Rambut ini ketawabel, jenggot ini, jamban ini, sehingga untuk masuk ke dalam air niku sulit. Ya wis sing penting jabone teles. Karena agama niki mboten mempersulit. Tapi nek disela-selai dengan air tambah sunnah. Wa yustahabbu tahlilul lihyati al-kassati bi asabi'i min asfal, dari arah bawah supaya airnya bisa masuk. Kalau dari arah atas airnya turun ke bawah, tapi kalau disogrok dengan air dari bawah airnya betul-betul bisa masuk. Nah niku wajah batasnya seperti itu dan harus dibasuh. Dibasuh niku berarti airnya harus mengalir. Ghuslu. Nanti ada mashu, mengusap airnya ndak harus mengalir. Sampun. Yang ketiga, fardu wudu yang ketiga, wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih, Pak. Waalaikumsalam. Nggih. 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 Yang pertama niat niku nggih simpel pancene. Niat niku yang penting istighdharul qalbi. Yang penting hatinya itu hadir. Hadir itu dalam artian sadar terhadap apa yang dia kerjakan itu. Yang dia kerjakan itu wudu, dia faham betul. Jadi mboten raup. Sebab ketoke wajahe teles, tangane teles ternyata, "Loh, wudu ta iku, Mang?" Enggak, raup. Ya berarti gak wudu, wong niate pancen raup. Artinya kalau mau sholat ya harus wudu lagi. Walaupun wajahnya basah, tangannya basah, kepalanya juga basah, digerojok pisan, sikile ya dibasuh. Loh, wudu ta? Enggak, raup, panas, seger jian. Nah niku nggih namanya bukan wudu. Sama dengan niat. Niat itu ya ketika
takbiratul ihram, Allahu Akbar. Hati itu faham dia itu apa yang dia kerjakan ini. Oh sholat apa? Oh subuh, fardu atau qobliyah subuh? Fardu, sudah selesai. Nggih. Adapun dituntun dengan usolli itu tadi niku. Sebab wong niku kan mboten sami. Ana sing sadurunge salat niku pikirane akeh ngoten. Ya apa rek isuk iki tagihane wis mara kabeh mesti dipikirne kuwat ah. Nah, sehingga ucapan-ucapan itu bisa membantu hati untuk menata terkait fokus kepada apa yang dia kerjakan. Nggih. Nek kula niku maca donga niku karena saya ini mau menghadap Allah. Nggih. Yang saya hadapkan itu tidak hanya fisik saya, tidak hanya akal pikiran saya di dalam memaknai kalimat-kalimat yang saya ucapkan, tetapi saya juga menghadapkan hati saya, lahir batin saya kepada Allah. Niku istilahnya doa istighraq. Nggih, supaya betul-betul cocok karo doa iftitah niku, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Supaya pikiran-pikiran, ingatan-ingatan, godaan-godaan yang mengganggu akal, pikiran dan hati itu sirna karena kita lenyapkan dengan doa sebelum niku. Niki mboten dadi hukum apa sunnah apa wajib mboten, tapi niki menjadi keutamaan supaya sholat kita ini tidak hanya formalitas, tidak hanya sekedar menggugurkan kewajiban, tidak hanya sekedar menghadap ke arah barat, tetapi hatinya kemana-mana, yang diingat banyak hal, padahal dia menghadap kepada Tuhan yang satu. Tetapi Tuhan yang satu itu yang dia hadapi itu malah tidak ada dalam ingatannya. Yang diingat niku macem-macem persoalan hidup. Lah niku ulama niku sebagian ada yang mengajarkan manten la ilaha illallah. Tapi niki mboten diajarno niku mboten. Niki untuk sebagian ulama, oh iya penting ngono niku. Mulane kadang nek ten nggone Imam Ghazali niku disuruh membaca Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Ten bidayatul hidayah niku. Enten malih sing dikongkon maca syahadat asyhadu alla, tapi niku sudah ada setelah doa wudu sebenarnya. Setelah wudu niku kan mari ngonten salat kan wudu tadi sudah angkat tangan. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Karena mau salat wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Niku. Termasuk biasane nek jenengan kepireng kula ndonga la ilaha illallahus samiul qarib yujibu da'watad da'i wa yujibul mutarra idza da'ahu wa yaksifus su' wa yaj'alu may yasha'u khalifah inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana firli wali. Niku karena saya sebagai imam sambil menunggu niki makmum itu supaya merapatkan barisan, supaya makmum itu maju, yang belakang, yang ketinggalan itu juga supaya mengisi soft. Oke. Dan saya sudah sangat percaya makmum niki wis ana garise, mboten perlu kula menghadap timur terus kula pendeliki ngene, ayo niku mboten. Saya sudah percaya bahwa orang-orang jamaah niki wis pinter, wis ngerti ana garise, wis ero lah, wis balak-balik, wis ngerti ngonten niku. Sehingga sambil menunggu makmum itu, sambil membaca doa tadi itu, nggih. Allahumma ja'alni muqimas sholati min dzurriyyati rabbi ja'alni muqimas sholati min dzurriyyati rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Allahumma ja'al hadhihi sholata, ya Allah jadikan salatku ini silatan baini wa bainak, menjadi tali penghubung yang kuat antara diriku dengan engkau. Wala taj'alha mu'amalatan li'indak, jangan jadikan dia hanya formalitas, hanya muamalah saja antara aku dengan di sisimu. Nggih. Wadhkurni fiha minka bidzikril akbar, ingatkan terus aku di dalam solat ini
dengan zikir yang zikir kepada Engkau zat yang maha agung. Nah niku wonten niku lah dan seterusnya niku faedah niku terutama sebagai imam. Jenengan nek salat nang Lirboyo. Jenengan salat nang Pondok Lirboyo. Niku yaine nggih maca donga, Pak. Kirangan sama dengan yang saya baca atau tidak niku macam-macam doa istighraq macam. Kula rumiyin waktu sik cilik-cilik nyar-nyaran dolen terus salat nduk Lirboyo. Krungu waktu niku salat zuhur. Krungu kiyaine gremeng-gremeng niku kula kira maca Fatihah. Wong jenenge wong bodho nggih. Kula takbiratul ihram langsung. Allahu Akbar. Mboten delok yaine iku gremeng-gremeng nang. Dadak nan Allahu Akbar. Kula rukuk. Barang rukuk, lho kabeh takbiratul ihram. Ya Allah, iku baru niku wong bodho niku ngoten niku, Pak. Susah wong bodho niku. Nah niku baru ngerti kula. Oh ana doa namanya doa istighraq. Ten Sidogiri. Niku nggih ngoten. Karena niku wau menghadap kepada Allah supaya yang lain itu. Tapi ngenten iki mboten wajib. Jenengan karo pelayan nggih gak apa-apa. Allahu Akbar. Wonten niku kan selok ketinggalan napa? Rukuke imam karo melawayu ketep Allahu Akbar. Nggih mboten napa-napa, pokok waktu takbiratul ihram wau sadar terkait apa yang dikerjakan. Terus yang kedua, batasan kepala. Niki termasuk kepala niki. Jidok niki termasuk kepala. Nggih, termasuk kepala. Nanti ketika mengusap kepala niku nanti akan menjadi jelas. Nggih. Bagaimana khilafnya ulama ketika menafsirkan wamsahu biruusikum, usaplah kepala kalian. Mangke kathah mangke kula sebutno gawe pengetahuan. Nek wudu jenengan iku wis bener, Pak. Wudu jenengan iku wis bener. Cuma ngaji niki beke ana sing durung bener, cek bener. Nek sing bener cek dadi tambah mantep, terus duwe tambahan pengetahuan. Ngoten nggih. Nek kula percaya wudu jenengan niku wis bener. Dan batasan kepala niku wau niku selain wajah, selain telinga, selain leher. Leher bukan kepala. Jadi di atas leher niki termasuk kepala. Nggih. Perkara ngusap sing bagian atas niku sunnahnya niku mengusap bagian ubun-ubun, sunnah. Nggih. Supaya niki hikmah niki, tapi niki bukan alasan. Mulane enten hikmah, enten illah niku dalam ilmu fikih niku ngoten. Hikmahnya adalah supaya ketika nanti ruh niki dicabut, niku kan teko bawah niki ruh niku kan munggah ngenten. Ya, adem niku teko sikil munggah set niku. Nah, sehingga memperlancar ruh ketika dicabut niku polahe sering diusap bagian ubun-ubun niku. Nggih. Dan Kanjeng Nabi niku nggih selalu ngusape niku ubun-ubun. Nggih, selalu ngusape niku ubun-ubun. Bahkan ketika beliau menggunakan imamah niku besok niki keterangan lengkapnya besok. Niku imamahnya digeser ke belakang, diusap ubun-ubunnya ngenten sambil imamahnya juga diusap sampai belakang. Nah niki sampai belakang, seret terus imamah diusap sampai belakang. Padahal niki sudah menyentuh sedikit, tapi sak imamah pisan, sak surbane pisan diusap sampai belakang. Nah niku ngoten. Besok nek waktu bahas kepala nanti lebih detail, lebih lengkap lagi. Besok niki kan ketiga bagian kepala. Nggih, ada lagi yang lain? Sampun nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika
asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.